Urunan apa ini? Urunan apa? Woi. Woi. Orang bocah gila game diajak ngomong. Yaudah, Ted. Belum beli sono. Beli apaan sih? Beli apaan? Nih, beli rokok sama air. Beli rokok separuh sama air, beli rokok separuh sama air. Beli rokok separuh sama air. Beli. Beli. Beli apaan, Tong? Beli apaan? HP mulu. Lu beli apaan? Beli rokok separuh sama air. Separuh. Separuh apa setengah? Separuh apa setengah ya? Separuh apa setengah ya? Biasanya bocah kalau beli berapa, Bang? Biasanya sama bocah belinya setengah, Tong. Beli rokok setengah, Bang, sama air putih. Nah, gua kerjain lo sekalian lo. Kan HP mulu sih lo. No, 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 no. Nah, Tong. Jadi berapa, Bang? Jadi 7.000 semuanya. Tuh, gimana anak kuliah? Wait. Ada itu no, mau nomornya? Boleh lah kirimin. Yaudah nanti dah kita kirim lah. Yang berjilbab aja yang senyumnya manis, yang smile gitu. Oh iya, ntar lah kita kirimin. Ini dia. Yaudah nanti gua kirim dulu deh. Mantap ya, semok. Mantap dah pokoknya. Oke, mantap dah. Iya, mantap dah. Gimana Mas Ben? Hari lancar? Ya, ada rame lah. Tapi alhamdulillah ada aja dah rezeki mah. Gimana kalau kita Gua usut ini bagian apa? Iya emang ntar kita Oi. temuin aja. Gua usut ini bagian apa? Tuh ada air plastik. Yo, yo, yo. Kagak ada sedotannya lagi nih. Rokok ada rokok? Tuh plastik ada rokok. Nah, tadi 25 aja, nah tanya beda kan. Apa janggal nih ya? Nih. Lah, kok cuma setengah ini? Siapa nih yang beli rokok? Nih, untuk yang beli. Lu beli rokok di mana nih, Ted? Beli rokok di Ngkong gua tadi. Dah, tolong beli itu warung. Suruh tutup aja itu warung. Lo ngapa sih Gor malah marah lu, Gor? Lu lihat nih, Kuntet beli rokok cuma dikasih setengah. Emang dia aja nih kalau disuruh main game mulu. Goblok. Lu lagi. Apa-apa nggak pernah bener lu. Dasar bocah gila game. Tahu deh cepang enggak. Lu.